Nýir kjarasamningar og aðgerðir ríkisstjórnarinnar marka tímamót að mati þeirra sem að þeim standa. Þeir stuðli að lægri vöxtum og veiti þeim mest sem minnst hafi. Seðlabankastjóri segir óheppilegt að sett hafi verið inn sérstakt ákvæði í kjarasamninga um lækkun stýrivaxta. Það gæti hægt á vaxtalækkun. Hann telur að samningamenn hafi mögulega gert mistök. Skúli Mogensen reynir nú að endurreisa flugfélagið WOW og leitar tæplega 5 milljarða króna frá fjárfestum fyrir 49% hlut í félaginu, skammur tími til stefnu. Theresa May þarf að reyna að fresta enn útgöngu Breta úr Evrópusambandinu eftir ákvörðun breska þingsins í gær. Lögreglan í Bretlandi er viðbúin óvörðum gangi Bretar samningslausir út í næstu viku. Kostnaðaráætlun fyrir gerð hjólastígs er sú eina af fjórum áætlunum sem stóðust. Þetta leiðir úttekt innri endurskoðunar Reykjavíkur borgar í ljós. Mathöll við Hlemm og framkvæmdir við Sundhöllin og Vesturbæjarskóla fóru fram úr áætlun. Gott kvöld. Kjarasamningarnir sem skrifa var undir seint í gærkvöld ná til 100.000 félaga í Starfsgreinasambandinu og Landssambandi íslenskra verslunarmanna. Forystumenn verkalýðsfélaganna og atvinnurekenda eru ánægðir með að þeir sem minnst hafi fái mest út úr samningunum. Lífskjarasamningurinn er hann kallaður og honum er ætlað að standa vörðum kaupmátt launa, lægri vexti og lægri verðbólgu. Áhersla er lögð á kjarabætur fyrir láglaunafólk. Lágmarkslaun skuli strax verða 317.000 krónur á mánuði og enda í 368.000 fyrsta janúar 2022. Lægstu laun hækka mest eða 30%. Samtals verður launahækkun þeirra sem fá laun eftir kauptöxtum 90.000 á samningstímanum, launahækkun hinna verður 68.000. Þá verður 26.000 krónur orlofs uppbótarauki greiddur í maí. Ef hagvöxtur eykst þá hækka laun einu sinni á ári eða í maí. Ef hann eykst 1% verða taxta laun hækkuð 3.000 krónur og svo koll af kolli, en almenn laun fá minni hækkun eða 3/4 hluta af taxta hækkun. Fleiri girðingar eru í samningunum. Launaþróunartrygging felst í því að ef launavísitala á almennum markaði hækkar meira en hæsti taxtin hjá Starfsgreinasambandinu, hækka allir kauptaxtar sömu krónutölu og þá hækkar desember uppbót og orlofs uppbót. Kveðið er á sveigjanlegan vinnutíma. Það verður hægt að semja á hverjum vinnustað. Útfærslan er misjöfn. Til dæmis getur starfsmaður sem vinnur frá 7:30 til 16:35 afsalað sér 2-20 mínútna kaffitímum og fengið 13 mínútna vinnutíma styttingu að auki og gæti þannig hægt klukkan 18 mínútur í 4, það er 53 mínútum fyrr. Forsendur þess að kjarasamningar haldi er að kaupmáttur launa aukist, að vextir lækki verulega og að stjórnvöld standi við gefin fyrirheit. Fyrsta endurskoðun verður í september á næsta ári. Við erum að leggja hér grunn að lífskjarasamningi sem stuðlar að læri vöxtum en jafnframt að tryggja þeim sem höllustu fæti standa í íslensku samfélagi þann mestu hlutdeildina sem er til skiptana. Markmið sem að við byrjuðum með í upphafi, þeir lögðu fram okkar kröfugerð var svo að fara í krónutölu samning og það er það sem að kemur út úr þessu að þeir sem að minnst hafa, þeir fá mest út úr kjarasamningi og það var einmitt það sem að við stöfnum að. Ég lít á að þessir samningar séu bara einhvers konar svona vopnahlés samningar í þessari eilífu baráttu sem að hérna er á milli atvinnurekenda og svo vinnuaflsins. Þetta er búið að vera bara mjög erfitt. Auðvitað vill bara alltaf meira en ég held að þetta sé bara mjög ásættanlegur samningur fyrir alla aðila bara fyrir samfélagið okkar og hvernig sem á það er lítið. Það er ótal margt sem að spila þetta sama sem að mun raunverulega auka lífsgæði fólks til bæði skemmur og lengri tíma. Ég tel merkilegast við þetta. Hér eru atvinnurekendur, stjórnvöld og verkalýðshreyfingin að snúa bökum saman og taka sér stöðu með lægst launaðasta fólkinu á landinu þar sem að megin eða megninu af því svigrúmi sem er í hagkerfinu núna til launahækkana er veitt til þeirra sem eru með lægstu launin og núna er einfaldlega komið að því að aðrir þurfa að bíða.
Lengra fæðingarorlof, lægri tekjuskattur, auknar barnabætur, auðveldar íbúðakaup og skref til afnáms verðtryggingar eru meðal aðgerða ríkisstjórnarinnar til stuðnings kjarasamningunum. Stuðningur ríkisstjórnarinnar við lífskjarasamningana er 80 milljarðar á gildistíma samningsins. Aðgerðirnar eiga nýtast best ungu fólki og þeim tekjulægri. Nýtt lágtekjuþrep í þriggja þrepa skattkerfi á að auka ráðstöfunartekjur þeirra tekjulægstu 10.000 krónur. Lágtekjuþrepir miðast við að launin séu 344.000 krónur á mánuði eða lægri. Barnabætur hafa verið hækkaðar 16% og skerðingamörk barnabóta verða hækkaðar. Ráðstöfunartekjur fjögurra manna fjölskyldu gætu þannig hækkað 411.000 krónur og einstæðis foreldris 234.000 krónur. Fæðingarorlof verður orðið 12 mánuðir 1. janúar 2022. Fjölmargar tillögur aðgerðir eru í húsnæðismálum, meðal annars á að kynna nýja tegund af húsnæðislánum fyrir tekjulága, útvíkka stuðning vegna fyrstu kaupa, framlengja heimil til að ráðstafa séreignarsparnaði og leyft verður að ráðstafa 3,5% lífeyrisiðgjalds skattfrjáls til íbúðakaupa. Það þýðir að sá sem með 325.000 í mánaðalaun gæti nýtt 136.500 krónur á ári skattfrjálst til öfnunar húsnæðis og sambúðar fólk með 650.000, 273.000 árlega. Þá á að draga úr vægi verðtryggingar, tengja ný neytendalán við neysluvísitölu án húsnæðisliðarins frá næsta ári, banna verðtryggð í jafngreiðslulán til meira en 25 ára og þá ætlar ríkisstjórnin að taka markviss skref á samningstímanum til að afnema verðtryggingu á lánum. Auðvitað það stórkostlegur áfangi því ég hef þá trú að þessi samningar geti verið grundvöllur á víðtækri sátt. Eins og við vitum þá að sjálfsögðu blásið í samskiptum bæði fulltrúa atvinnulífs og verkalýðshreyfingar og stjórnvalda. En eins og sjáum á hér þá samstaðan þessar megin áherslur, það skilningur á því að verkefnið að skapa félagslegan og efnahagslegan stöðuleika til lengri tíma og ég mjög bjartsýn eftir daginn í dag. Ýmsar aðgerðir þarna inn eru mjög mikilvægar, ekki síst þess að varðandi öll húsnæðismálin og síðan þá tengingunum við það hvernig fólk getur eignast húsnæði og kannski síðast en ekki síst fyrir okkur frá svona menn varðandi verðtrygginguna. Heilt yfir finnst mér þessi samningar vera bara mjög í takt við það sem að gerast í hagkerfinu. Menn ekki að fara fram úr sér eins og sumir óttuðust og ég var nú meðal þeirra sem óttaðist að við værum að sigla inn í enn eina kjaralotuna þar sem við værum að taka meira út en innistæða væri fyrir. En það er ekki niðurstaðan og saman með yfirlýsingu stjórnvalda finnst mér við vera hér komin með sannkallaða samninga sem eru sem sagt, lífskjara samningar. Már Guðmundsson, seðlabankastjóri, segir að ákvæði kjarasamninga lækkun stýrivaxta sé óheppilegt og geti hægt á vaxtalækkun. Ein af forsendum kjarasamningana sem voru undirritaðir í gær að Seðlabanki Íslands lækki stýrivexti, hægt að segja samningunum upp ef vaxtalækkanir koma ekki til framkvæmda. Peningastefnunefnd Seðlabankans tekur ákvörðun stýrivexti en markmið að stuðla stöðuleika í hagkerfinu og draga úr verðbólgu. Bæði formaður bankaráðs Seðlabankans og nefndamaður í peningastefnunefnd hafa gagnrýnt þetta ákvæði í samningunum. Már Guðmundsson Seðlabankastjóri segir þetta óheppilegt. Þetta er svona svipað að þú var að keyra bíl og hérna alltaf þetta akureyrar og setti það skilir þá að þú mættir ekki snúa stýrinu meira en 30 gráður í aðra hver áttina. Þú færir fljótlega út af. Og ég held að þetta sé óheppilegt en þetta er ekki þannig að þetta þess að taki valdið að sjálfstæði af Seðlabankanum. Þannig að þú lítur ekki svo á að það sé með þessu verið að vega af sjálfstæði Seðlabankans eins og sumir hafa fullyrt. Að kannski vera að reyna það en það er bara ekki takt vegna þess að lögin eru skýr og það er enginn sem sest hér inn og tekur þátt í því að taka þessar ákvarðanir. En er ekki verið með þessu að binda hendur peningastefnunum þar? Nei, ekki endilega, hún verður bara að vega og meta það. Það fer eftir einhverja aðstæðunar hérna, verða, auðvitað hefur það einhver áhrif og áhrifin óheppileg. Það gæti leitt til þess að vextinni verði einhver hærri en ella framan af, sem er ekki sniðugt. En eða síðan það er ekki bundnar, hún bara, þetta er eitt að bara það taktum sem hún tekur inn í og síðan gerur það sem er heppilegast fyrir almanna hag. Þannig að ég held að þarna hafi nú orðið einhver mistök, en þetta er auðvitað náttúrulega mjög almennt orðað og kannski svona áttar fólk sér betur á því þegar frá líður að það getur verið óheppilegt fyrir alla aðra ef við tökum vextina sem hagstjórnatæki úr sambandi.
Gylfi Magnússon, dósent og formaður bankaráðs Seðlabankans. Stjórnvöld hafa ráðist í aðgerðapakka eða ætla að gera það. Er þetta skynsamlegar ráðstafanir að þínu mati? Já, það er ábyggilega margt ágætt í þessu. Það er náttúrulega ekki búið að sýna öll spilin, útfærslan liggur eftir, en til dæmis að vera með einhver sérstök lán sem er beint að þeim sem er eigna litlir og tekjuláir, það held ég að sé mjög brýnt og hækkun á barnabótum og fleira er í sjálfsvíð hið besta mál. Svo eru þarna aðgerðir eiga að vera aðgerðir til að draga úr vægi verðtryggingar. Mun þær koma íbúðakaupendum og eigendum húsnæðis til góða? Nei, þær eru nú eiginlega alveg óskiljanlegar. Það er auðvitað ágætt að leyfa þeim sem að vilja taka óverðtryggð lán að gera það og auðvelda þeim það með þeim öllum þeim hætti sem hægt er, en það er engin ástæða til þess að flækjast fyrir þeim sem að vilja taka verðtryggð lán. Þannig að það mun bara gera það erfiðara og kalla á einhverjar flækjur til þess að hjálpa þeim sem að lendi í vandræðum vegna þessara takmarkana á verðtryggðum lánum. Er í rauninni hægt að banna lánastofnunum að eitthvað ákveðið form lána? Já, það er auðvitað einhverju marki hægt og ég efast nú að menn myndi nú fara í einhverja deilur um það hvort það breytti stjórnarskráa eða eitthvað svoleiðis. Ég held að þetta sé hægt ef menn vilja, en ég skil hins vegar ekki hvers vegna menn vilja reyna það. Nei, þannig eru líka ákvæðum stýrivexti Seðlabankans, að þeir eigi að lækka og Seðlabankastjóri sagði að menn geti allt eins beðið fleiri sólskinsstundir. Þú hefur gagnrýnt þetta, Gylfi Soga hefur gagnrýnt þetta. Er hægt að setja Seðlabankana svona skilyrði? Nei, það er ekki hægt með góðum móti og það á ekki að reyna þetta. Þetta er bara einhver miskilningur. Ég bara skil ekki hvernig mönnum datt þetta í hug. Og þar fyrir utan að þá er það auðvitað ekkert í hag launþega að Seðlabankinn beiti sér ekki af afli gegn verðbólgu, því að það er auðvitað besta vörn launþega fyrir því að kaupmáttur er ekki vegna einhverja verðbólgu holskeflu. Þannig að reyna að koma í veg fyrir að Seðlabankinn beiti sér er eiginlega alveg fráleitt. Gylfi Magnússon, kæra þakkir fyrir komuna í beina útsendingu til okkar í myndverið. Sumt í aðgerðum ríkisstjórnarinnar sem kynntar voru í gærkvöldi er varhugavert að mati formanns BHM. Formaður BSRB fagnar hins vegar samningunum og aðgerðum stjórnvalda. Kjarasamningar opinberra starfsmanna runnu flestir úr gildi á mánudag. Það er auðvitað þannig að sá sem fer fyrstur í kjarasamningsgerðin hann slær tóninn fyrir þá sem að eftir koma. Það er mjög ánægilegt að áherslurnar í þessum kjarasamningum er að tryggja þeim sem hafa minnst á milli handanna mestu hækkanar og líka stuðning stjórnvalda í yfirlýsingu þeirra. Það rýma mjög vel við stefnu BSRB. Munið þið fara fram á eitthvað svipað eða meira? Launakröfurnar hjá okkar aðildarfélögum eru sambærilegar. Mér sýnist að ríkisstjórnin hafi teygt sig mjög langt til þess að aðilar á almenna vinnumarkaðnum gætu náð saman. Það má svo sem ýmislegt það segja, þarna eru vissulega félagslegar umbætur lagðar til sem að ég held að það hefði nú verið farið í hvort þið er og var stemt að. Það er tvennt þarna sem að mér finnst varhugavert. Þarna er verið að gefa ádrátt að svokölluð tilgreind séreign verði sem sagt séreign sem að notist vegna húsnæðiskaupa. Það þýðir að sameignin minkar sem því nemur. Með því sé gengið gegn ára langri vinnu sem miða því að samræma lífeyrisréttindi og opinbera og almenna markaðnum. Þórunn segir að samningar sem undirritaðir voru í gærkvöldi gefi von fyrir kjaraviðræður háskólamanna við ríkið. Og að ríkisstjórnin sé til í að teygja sig í áttina að okkur með sama hætti þegar kemur að sérstökum kröfum fyrir háskólamentaða starfsmenn hjá hinu opinbera. Þetta er ekki síðast orð okkar kjarasamningana í kvöld. Nei. Kastljósi líka. Jú, þau komu til okkar Ragnar Þór Ingólfsson í Vaffer og Sólveig Anna Jónsdóttir fyrir ári síðan og voru grjóthörð. Ætluðu að ná fram miklum kjarabótum fyrir sína félagsmenn. Nú eru þau búin að semja og við ætlum aðeins að fara yfir samningin. Hvað eru þau ánægð með og hvað eru þau ósátt með? Hafa þau náð þessum miklum kjarabótum? Já, við ætlum að spyrja þau. Einmitt. Takk fyrir það. Við ætlum að snúa okkur öðrum. Skúli Mogensen, stofnandi flugfélagsins WOW, reynir nú ásamt fyrrum líkil starfsmönnum að afla tæplega 5 milljarða króna til að endurreisa flugfélagið. Samkvæmt heimildum fréttastofu hefur hópurinn sýnt eignum úr þrotabúi WOW áhuga, en félagið var úrskurðað gjaldþrota fyrir viku.
Í áætlun sem kynnt var hugsalum fjárföstum í gær kemur fram að fyrrum lykilstarfsmenn VÁ ætli sér að endurreisa félagið í sömu mynd og það var árið 2015. Stefnan að hefja reksturinn með 5 nýjar Airbus vélar strax í vor og hefja áætlun af flug milli 13 áfangastaði í Evrópu og austurstrandar Bandaríkjanna í lok júní. Fyrstu 12 rekstrarvikurnar verði vélar og áhöfn framleiðar til stórs Evróps flugfélags. Áætlun er gera ráð fyrir að vélum verði fjölgað í 7 árið 2020 og í 10 ári síðar. Farþegar verði 570.000 í ár en fjölgi í 1,5 milljón á næsta ári og rúmar 2 árið 2021. Í kynningunni segir að stofnendurnir hafi lært af bitur í reynslu hvað þeir ekki að gera og einblýni nú á lágjaldastefnuna sem reynst hafi vel. Nýjum fjárfestum gest kostur á að fá 49% hluti félaginu gegn 5 miljörðum sem haldi félaginu og floti fram á annan ársfjórðung næsta árs. Þá verði fjárstreymi orði jákvætt. Í kynningunni eru tíndar til nokkrar ástæður fyrir því að VÁ er hafi farið í þrot. Félagi hafi vaxið of hratt, tap hafi verið á rekstri breiðþótana og félagi hafi mist fókusin á lággjaldamódelið svo eitthvað sé nefnt. Skúli segir í samtal við fréttastofu hann geti ekki tjá sig málið eins og er. Samkvæmt heimildum fréttastofu hefur Skúli innan við 2 vikur til að tryggja fjármögnun og fá þá samþykki samgöngustofu til þess að færa flugrekstrarleyfi VÁ yfir á nýja kennitölu. Einna mestu verðmætin í þrotabúinu í flugrekstrarbókum sem eru grundvöllur fyrir flugrekstrarleyfi. En án þeirra gæti tekið á annað ár að stofna nýtt flugfélag í stað nokkurra vikna sem endurreist félagsins gæti tekið fáist til þess fjármagn. Þá hefur fréttastofa heimildið fyrir því að fleiri en Skúli hafi sýnt þrotabúinu áhuga. Talið að Boeing 737 Max 8 vélarna sem fórust í Eþíópíu og Indonesíu hafi hrapað vegna bilunar í kerfi sem skynja á ofris og bregðast við því. Þetta kom fram á blaðamannafundi sem Dagmawit Moges samgöngur á þeirra Eþíópíu hélt í dag. Til að kynna niðurstöður frum rannsóknar á slysinu sem kostaði 157 mannslíf. Moges sagði að nefvélar Ethiopian Airlines hefði endur tekið leita niður á við áður en að vélin hrapaði til jarðar. Farþegar þotur af þessari gerð voru kyrrsettar um heim allan eftir slysið. Ráðherrann sagði að flugmála yfirvöld yrði að staðfesta að viðeigandi úrbætur hefðu verið gerðar áður en að vélarnar yrðu teknar í notkun á ný. The aircraft possessed a valid certificate of airworthiness. The second one, the crew obtained the license and qualifications to conduct the flight. And third, the takeoff roll appeared very normal. And the fourth one is, the crew performed all the procedures repeatedly provided by the manufacturer, but was not able to control the aircraft. Lögreglumenn í Bretlandi hafa verið beðnir að fresta því að taka leyfi og löggæslu yfirvöld segjast við öllu búin gangi Bretar samningslausir úr Evrópusambandinu í næstu viku. Breskir þingmenn samþykktu í gærkvöld með minnsta mögulega meirihluta lög sem knýja eiga Theresu May forsætisráðherra til að fara fram á lengri frest til að ganga frá Brexit-samningum. Svo forðast megi samningslausa úrgöngu Breta úr Evrópusambandinu. Þau May og hennar helsti gagnrýnandi Jeremy Corbyn leiðtogi verkamannaflokksins sátu á rökstólum annan daginn í röð til að ræða mögulega lausnir á rembihnútnum Brexit. En tíminn líður, komi breskir þingmenn sér ekki saman lausn eða fái lengri frest, ganga Bretar úr Evrópusambandinu samningslausir þann 12. apríl næstkomandi, annan föstudag. Following the latest developments, a no-deal scenario is highly likely. Let there be no doubt whatsoever, a no-deal scenario would be extremely costly and disruptive. Og fleiri eru áhyggjufull yfir því sem koma skal og reyna að vera við öllu búin. Þannig hafa löggæslu yfirvöld í Bretlandi beðið lögreglumenn að fresta því að taka sér leyfi og verða flestir kallaðir til vinnu dagana í kringum 12. apríl gangi Bretar þá samningslausir úr Evrópusambandinu. Policing has been preparing for a number of years since the referendum and I think the frustration as it is for many is that we don't know what we're going to be needed to do on the streets or at ports or wherever that may be. So the preparations that we're putting in place now are not dissimilar to preparations we'll put in for any large-scale event. The difficulty with this is there are so many uncertainties and unknowns, and we don't even have a date yet.
Þá segir hann almenningi Bretlandi verða að búa sig undir skerta þjónustu löggæslumanna þessa daga. Þeir viti ekkert hvað sé í vændum og vilji vera við öllu búnir. Aðeins ein framkvæmd stóðst kostnaðaráætlun af þeim fjórum sem innri endurskoðun Reykjavíkurborgar gerði úttekt á. Í skýrslu hennar er bent á 11 atriði sem að betur megi fara. Viðbygging við Sundhöll Reykjavíkur, Hlemmur, Mathöll, viðbygging við Vesturbæjarskóla og gerð hjólastígs við Grensásveg eru þær fjórar framkvæmdir sem innri endurskoðun Reykjavíkurborgar gerði úttekt á. Markmiðið með úttektin er að kanna hvort kostnaðaráætlanir standist og hvort farið sé eftir verklagsreglum við útboð og innkaup. Ef hvorki er miðað við frum áætlun nýja kostnaðaráætlun á hönnunarstigi heldur þá kostnaðaráætlun sem gerð varð við full hannað mannvirki og hún uppreiknuð miðað við verðlag í september síðastliðnum, sést að áætlaður kostnaður við Sundhöllina var rúmar 1600 milljónir króna en raun kostnaður tæpum 86 milljónum meiri. Kostnaðaráætlun mathallarinnar var rúmar 160 milljónir króna en lokareikningurinn reyndist vera tæpum 167 milljónum króna hærri. Viðbygging við Vesturbæjarskóla átti að kosta rúman milljarð en kostar tæpan 1,2 milljarða. Hjólastígurinn átti að kosta tæpar 196 milljónir króna. Það stóðst nánast því ekki skeikar nema tæpum 3 milljónum króna og er það innan vik marka frá kostnaðaráætlunum og fjárheimildum. Alls reyndist kostnaður með þessar fjórar framkvæmdir vera 3,4 milljarðar króna. 404 milljónum meira en áætlað var. Þá voru ýmsar reglur brotnar. Alls eru 11 ábendingar í skýrslunni. Alvarlegasta ábendingin og sú sem er á rauðu áhættu stigi er vegna kostnaðaráætlana. Skylt er að gera kostnaðaráætlanir á 3 stigum í ferlunu það var aðeins gert í tilviki framkvæmda við Vesturbæjarskóla. Almennt þurfi kostnaðaráætlanir að vera vandari og ástand skoðun og mannvirkjum ítalegri. Veðrið loftþrýstingu fer hækkandi yfir landinu og verður veður átakalítið næstu daga, spáir Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur. Á morgun verði austlæg átt ríkjandi og bjart veður víða land. Hætt við næturfrosti en yfir hádaginn verði hiti á bylnu 4-8 stig. Theodór fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum og það er Kristjana Arnarsdóttir sem er með íþróttafréttir kvöldsins. Formaður rafíþróttasamtakanna fagnar því að borgarstjórn Reykjavíkur hafi samþykkt tillögu um að koma á laggirnar rafíþróttadeildum innan íþróttafélaga á höfuðborgarsvæðinu. Íþróttafélög eru þegar farin að sýna rafíþróttunum áhuga. Íslenska karlalandsliðið í fótbolta fellur enn á styrkleikalista FIFA, nýr listi var birtur í morgun. Og Mauro Icardi snýri aftur á fótboltavöllum með Inter í ítölsku úrvalsdeildinni í gærkvöld. Hann fékk blendin viðbrögð frá stuðningsmönnum Inter. Helstu að til fréttana hjá okkur í kvöld. Nýir kjarasamningar og aðgerðir ríkisstjórnarinnar marka tímamóta mati þeirra sem að þeim standa. Þeir stuðli að lægri vöxtum og veiti þeim mest sem minnst hafi. Seðlabankastjóri segir óheppilegt að sett hafi verið inn sérstakt ákvæði í kjarasamninga lækkun stýrivaxta. Þetta gæti hægt á vaxtalækkun. Hann telur að samningamenn hafi mögulega gert mistök. Skúli Mogensen reynir nú að endurreisa flugfélagi WOW og leitar tæplega 5 milljarða króna frá fjárfestum fyrir 49% að hlut í félaginu, skammur tími til stefnu. Theresa May þarf að reyna að fresta enn úrgöngu Breta úr Evrópusambandinu eftir ákvörðun breska þingsins í gær. Lögreglan í Bretlandi er viðbúin óeirðum gangi Bretar samningslausir út í næstu viku. Þessu að ljúka, Valgeir Örn Ragnarsson verður hér í minnstað klukkan 10. Á sama tíma flýtur Haukur Hólm útvarpsfréttir. Verðið sæl.